Hola cazador, ¿cómo te encuentras? Antes que nada es un gusto poder saludarte nuevamente en este espacio hecho para ti. En este video te voy a enseñar cómo suenan cada una de las letras. ¿Me acompañas? ¡Adelante! Recuerda poner mucha atención. Fíjate qué animal representa cada letra y cómo debemos de colocar los labios para que el sonido se produzca. ¿Me ayudas? Vamos juntos. A, ardilla. Abrimos boca. A, ardilla. Bu, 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 ballena. Unimos labios. Bu, ballena. Conejo. Abrimos dientes y boca. Conejo. Cebra. Recuerda que esta puede ser diferente. K, K, Q, C, si. Con la E y la I, C. Si. Cebra. Cebra. D, d, d. Delfín. Unimos dientes. D. Delfín. E. Elefante. Abrimos boca. El elefante. Fu. Flamingo. Sacamos aire por los dientes. Fu. Flamingo. G. Gato. Checa la posición de la boca. G. Gato. H. Hormiga. Recuerda, cada vez que la veas, acuérdate que no suena. Iguana. Abrimos boca y cerramos dientes. Iguana. Jirafa. Observa bien los labios. Koala. Abrimos boca. Koala. León. La lengua la colocamos arriba en nuestro paladar. León. Mariposa. Unimos labios. Mariposa. Nutria. Ayúdate con tu lengua. Nutria. Ña. Ñu. Oso. Abre tu boca lo más que puedas. Oso. Perro. Junta tus labios y trata de sacar un pequeño sonido. Perro. Quetzal. Ayúdate con tu lengua. Quetzal. Ratón. Pon tu mano en la garganta y mueve tus cuerdas vocales. Esta es una de las más complicadas, cazador, pero yo sé que tú lo puedes lograr. Serpiente. Fíjate la posición de los dientes. Debemos de sacar el aire por la boca. Serpiente. Tiburón. Fíjate cómo está la posición de los dientes. Tiburón. Urraca. Hacemos boca de pato para sacar la U. Urraca. Vaca. Vaca. Observa la imagen y fíjate cómo sacamos un pequeño aire por la boca. Vaca. Wallaby. Pon abajo tu mano de tu barbilla. Y haz un movimiento extraño. Wallaby. Cholo escuincle. Fíjate la posición de los labios. Debemos de sacar un poquito de aire. Es casi como un estornudo. Yegua. Yegua. Cerramos dientes. Yegua.
Zorro. Zorro. Fíjate la posición de los labios. No te confundas, cazador. La S, la C y la Z pueden sonar igual, pero se utilizan para diferentes palabras. Eso poco a poco lo irás aprendiendo para mejorar tu ortografía. Muy bien, cazador. Hemos llegado hasta el final de nuestro abecedario con sonidos. Espero que te ayude y te sirva. Debes de practicarlo siempre. Te agradezco por todo. Sígueme ayudando para derrotar a la bruja Irianda, la destructora de todas las letras. Ella no quiere que logres aprender, pero yo sé que lo vas a lograr junto conmigo. ¡Te felicito! Nos vemos la próxima. ¡Adiós! Tururún, turún. Come frutas y verduras. ¡Hasta luego!